unahin tayo pala kapo, EJ Pagod po, Ilocos Norte ni Idol Dennis Kadigiti Limagasot nga manalo. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Dennis, go ahead. Iti Manalon, iti po di Ilocos Norte, po tinahawat ng ayuda, mani po iti provincial government, Hindulwan, ni Governor Celia Arenta Marcos, ni Vice Governor Matthew Marcos Manotok. Idalang nakalman, kahit na iti makadakwada, iti food packs, agraman, iti farming assistance, para parang kating dapat nag-recover, kalpasan iti panang dalapos, iti bagyo, iti ilida, nagbalin pa yung deklarasyon, iti state of calamity, manipod iti gobyerno lokal. Mismo, nga dito opisyal iti probinsya, iti nang ipaiman digitoy, kaya nang iti moral support. Kaya iti Manalon, kabigas na tuloy-tuloy iti panagtrabaho, tuloy-tuloy ang buhay, tuloy-tuloy iti panag-recover, kalpasan eksorno ng bagyo, may malapos iti iti pawid-pawid Ilocos Norte. At dati ni para nakuha pa yung seedlings, kabigas na mong rugin, iti panagmula, doon iti nagtarjan iti raraep, kabigas na maka-abroad na, iti nagbaling alugi, iti napalabas na bagyo. Kumain bagamit ni Amir Rabi Benender ito, mamarasin iti PGIN at damit ni Nepay na tulong, kadang tayo farmers, iti bungod na pundo, manipod iti munisipyo. Iti agdama, kaya tuloy-tuloy iti panangkita pa, iti PGIN, kaya dumapay na pagsiyatan, pagkasagatsahan nga maati, kaya kasagatsahan nga maudi, kaya itinapagyan iti murmulo na, kaya gapu pa lang iti naglabas na bagyo, at di malapos iti paset na iti Northern Luzon. Idol Dennis Galitio, Tatak, RMN.